Parlamentu Nasionál hala'o diskusaun jeneralidade ba proposta alterasaun lei eleisaun parlamentár. Tersa-feira, Parlamentu Nasionál hamutuk ho Governu hala'o diskusaun jeneralidade ba proposta lei númeru 50/5, kona-ba alterasaun dalima ba lei númeru 6/2006, loron 28 fulan Dezembru, ne'ebé aprova lei eleitorál parlamentár. Ministru Administrasaun Estatál, Miguel de Carvalho, informa razaun Governu aprezenta proposta alterasaun ne'e atu introdús alargamentu sentru de votasaun, permite jornalista sira vota livre iha sentru de votasaun, kria sentru votasaun tolu paralelu iha Dili, maibé eleitores tenke inskreve direta iha STAE, inklui pasiente no família ne'ebé halo tratamentu saúde iha ospitál. Aleinde ne'e, proposta alterasaun lei ne'e define oras hahú loke sentru votasaun iha rai-laran, komesa iha oras tuku 6 dadeer to'o tuku 3 loraik. Enkuantu iha estranjeiru, hahú tuku 7 dadeer to'o tuku 8 kalan, no mós prevee votus postál iha estranjeiru. Maibé eleitores sira tenke rejista antes kompleta ho kartaun eleitorál. Oráriu de funsionamentu sentru de votasaun sira, ke uluk hahú 7 horas dadeer-saan, agora ita adianta mai iha oras ida antes, 6 horas dadeer-saan. Portantu, em vez de funsiona 7 horas, ita halo 6 horas. Segundu, tuir fali mai, ita permite para ke jornalista sira ne'ebé maka iha loron de eleisaun hala'o kobertura de eleisaun parlamentár, bele vota de'it iha sentru de votasaun mais próximu, iha fatin ne'ebé mak sira hala'o servisu ba. Modelu ida-ne'ebé mak ita durante ne'e lei eleitorál Parlamentu Nasionál aplika ona ba observadór eleitorál, pessoal das missões diplomáticas, Forças Armadas, Forças de Segurança, fiscais das candidaturas no sira seluk. Iha eleisaun prezidensiál 2022, eleitores interesadus sira tenke inskreve iha tempu ne'ebá antecipadamente iha sentru de estabelesimentu de ensinu, de saúde, ou de Comissão da Função Pública, ou mós iha STAE. Desta vez, aliás, iha próxima eleisaun parlamentár, ami altera ona sistema ida-ne'e. Para ke eleitores sira ne'ebé mak, eleitores interesadus sira, rejista eskluzivamente só iha STAE. Doutór Prezidente Parlamentu Nasionál, Aniceto Guterres, informa proposta husi Governu hodi substitui proposta inisiál, kuandu aprova, sei junta hamutuk ho proposta inisiál ne'ebé Parlamentu Nasionál hala'o ona diskusaun no aprovasaun antes. Entretantu, iha votasaun ne'e, Parlamentu Nasionál aprova proposta alterasaun dalima lei eleisaun parlamentár ho votus a favór 38, kontra 0, abstensaun 13. Nune'e proposta alterasaun ba eleisaun parlamentár aprovadu. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post.